fueron las dos las que estaban de que apoyan a Wendy, ajá, de que apoya a Wendy, de que apoya a Wendy. Oye, ¿cómo es posible? Pensaban que la faja rota era de... No, esa faja no es de Sol. Ah, Si la descendemos, ahí está. aquí viene la Wendy con nosotras. Es que se la entiende. Se la vamos a aventar esta manta. Se la vamos a aventar esta manta. Estírala. ¿Perdón? Ah, ok, ok. No la... Ok. Traíamos una bolsita de plástico y si le echamos en una bolsa de plástico esta. Sí, hay que pedir. Vengan. ¿Vamos a pedir? Vengan. Sí, la puede ¿Se la pedir. puedes pedir al muchacho? Por favor. La bolsa de plástico. La bolsa de plástico. Ahí viene la muchacha. Es que le queremos aventar. Que si le pueden pasar la bolsa de plástico porque dijo el capitán que apenas en una bolsa la podemos aventar. Una bolsa de plástico porque dice el capitán que solamente con una bolsa de plástico. Caiga dentro, hermana. Aquí tienes. Mensaje que Sol le está mandando más que nada. Que sepa que todas las dos estamos Son con cómplices de ella. esto. Y fueron las dos las que se encargaron de hacer esto. Porque ellas me estuvieron etiquetando, Ya etiquetando. sé, Y yo en amiga. chica que... Ya sé. Y ya sé cómo eres aparte de tu amiga. Échala Otra de echamos. A ver, la va a echar la muchacha. Ah, La va a echar la muchacha. Va a echar a la Wendy a la bolsa. ¿se siente bien? Va a traer una bolsa más grande. No, con el micrófono. Va a traer una bolsa más grande. Gracias, Dolls. Lo que vamos a hacer, la vamos a amarrar así, mira, para que caiga. Ahí está. Están amarrando la Wendy, chicas, porque sí le vamos a amarrar. Y no voy a dejar de transmitir. Así, para que cuando caiga se abra. Ok. Y que la aviente así. Que para cuando se caiga, se abra. Ay, chicas. Toda esta gran ¡Qué nervios! Ahora sí me está queriendo despegar. Ya nos vamos y a ver qué onda. Es primera vez. Sí. Cuando la echen, si la pueden echar de aquel lado, porque aquí atrás está la otra hélice. Por seguridad, aviéntala hacia abajo. Con Hacia huevos abajo. se bendijo con mucha fuerza de hombre. Mira, démelo, bebé, y le voy a echar. Claro, está. Miren, aquí a todas las dos hermanas. Gracias por todo el apoyo a mi comadre Wendy, de verdad, hermanas. Se los
mundo es la que pasa a Buenos Aires. O esperemos que no cierren el techo, porque está poniendo esta Ya estamos a 5 minutos de llegar. 5 minutos y llegamos. Les voy a voltear la cámara. 5 minutos y llegamos. Les voy a voltear la cámara para que ustedes puedan ver. Estamos sobre la torre. Estamos a 5 minutos para llegar. ¿A poco? Yo pensaba que era la torre la que y atrás. Estamos a cuántos minutos nos falta caminar. ¿En cuántos minutos llegamos? Ponte el micrófono más pegado, mira. 5 minutos, chicas. 5 minutos para llegar. ¡Ay, no! Vamos de vuelta. Venimos bien asustadas. Tres minutos para llegar. 3 minutos para llegar, chicas. Estamos a 3 minutos. Ay, ojalá que nos vea, ojalá que En la sesión de fotos, porque la iban a meter, creo que se subir al tren en la sesión de fotos. No, aquí afuera. la gente tiene que haber gente afuera. Nada más. Nada más, nada más. Sí. Ok. Perfecto. ¿Qué dices, ¡Hola! Estamos a 2 minutos. 2 minutos. Oh my God, chicas, ya casi llegamos. Voy a voltear el teléfono cuando estemos arriba de la casa de los famosos. Ajá. Al parecer no está lloviendo, no vamos a poder llegar. Ya se está grabando, adiós. Estamos por llegar.
está. Sí, Para que salgan, para para que... que salga. ¡Ay! Es esa, es Sí, aquí. es esta. Aquí es. Allá arriba, amiga. ¿Dónde, Acá, dónde? acá. ¿Cuánto te digo, Esta es. Aquí abajo, mira. Esta. Ahí están. ¿Dónde está esto? Aquí es. ¡Ah! ¡Ah! Por la derecha. Yo, ¿verdad? De este lado. De la izquierda, yo. Sí, yo te grabo aquí. Ahora te dicen, esto, espérate, ahora te dicen. ¡Wendy! Lánzasela ya. Ya, Sol, aviéntala. Sí. Sí que yo, Sol. No iría. Ahora que me quedo de este lado una pita para yo poderle quitar de mi lado. Por favor. ¿Cómo que la persona la te pegaste? ¡Me pegué! ¿Dónde? Esa es. Grítame. ¡Wendy! ¡Wendy! ¡Te amo! ¡Soy la gorda! ¡Wendy! ¡Soy la gorda! ¡Wendy! ¡Te amo! ¡Wendy! ¡Ah! ¡Wendy! Oh, soy tu mamá y